tsy olo jiaby zay mankasitraka ny réussitinakazy ony misy sanany miambigny le fianjerako fo fe beka lavo eo mitokily fa io fiainana samby ilo misoa anazy fa zio zay matetiky kakazo lava alandrivotro ity somaro ty tegna bonaniny amy tanàgna ty satria agnatin'ny taogno araiky zegny ny ranay jiaby mila atao agnatin'ny semaine magnano mbala tsara atsika jiaby tonga anosy be anova zany any zegny niraisigny Wawa Salegy agnatin'ny studio nazy za ravoravo niany. Bonjour Wawa Salegy. Bonjour anao frère, magnano mbala tsara naro jiaby zay magnaraka ty vidéo ty fa arabegny sady tatan'ny festival Somaro fa agnatiny atsika io tegna fa mitsidiky izy fa avy ambadika eo donc ataoko sotazanary aloha natakaratsika ny tanjontsika amin'ny fotoagna zao ty ataoko fa cette année Somaro miavaka amy jiaby. Akory zegny Wawa Salegy zegny organisation amy taogno ty satria amy taogno ty misy artiste maventy ho avy Shensia ho avy amy taogno ty za nahitahita vidéonao tamy Facebook tsapako be zegny le organisation naro amy Somaro zegny izy ty tsy mory la famille fa akory zegny fahitanao organisation Somaro amy taogno ty beska moko olo ho avy festival Somaro 13e édition ty zegny somary navesatra tegna navesatra fa noho ny fitiavagna antegna zegny nataon-dragnahary mamalifaly olo ny diantegna ambony tany aty mission-tegna de tsy maintsy atreantegna ny adidy ndre ino raha mandalo izy koa fa sitrika anazy io anao na mikasa andeha agnano raha sarotro be tanteraka fo izy koa fa sitrika satria le raha ndesigna amy fo. Ny festival Somaro tamy taogno ty zegny tegna avy amin'ny hira naboakako tsy mora zegny tegna tsy mora raha azonareo ono mariky ny fivognosako mois de mars efa naboakako daty igny aloha nandeha fa mariky fa za mbala vogno nagnano festival ty taogno ty fa ny fomba fiasagna zegny tsy mitovy amy fiasako hatrizay za zegny tamy taogno ty niasa ampanginana tegna niasa ampanginana za satria tamy lasa izy za niasa niaraka amy public tamy Facebook natao le raha tsy navy amy raha tokony ilain'olo le raha fotony fotoagna kely de za amizay nazo tsigny zegny hoe mavandy zegny bon ok nataoko leçon zegny fa taogno ty za niasa mangigny daty naboakako za bakô nangigny 26 juin avy amizay za avy commence ty zala raha naloko olo mihevitry za tsy niasa fa maro nagnano tsa tsy vita Somaro fa tsy noawa Somaro ny raha ihany zegny hoe beska boko olo nagnano polémique nangigny tegna nangigny mariky fanginana zao hita fa niasa fo za hatrizay izy le résultat izy raha tiako aleo fo niasa mangigny zay karigny de milamy de tsy mitentegny maro ny vahoaka mitentegny satria Somaro mara indesiny fa raha toky zegny apetaka amy vahoaka raha mbona amiany Zagnahary fofokaigny za io Somaro io fa mipetraka amy taezagna anaka zay tany misy za efa izy edy zegny de ty taogno ty zegny ampitrako satria 25 ans za zio ty amin'ny agnaragna Wawa 25 amy taogno ty 25 ans de carrière zegny de groupe Wawa zegny amy fotoagna zio ty 23 ans tsy niaraka raha satria za tamy JB zay tantara za tamy JB zegny mbala batera za fa nagnaboaka album fa 2 ans d'après album naka niboaka io za fa nandeha groupe en solo donc tsy miaraka raha jiaby zegny de festival Somaro koma 10 ans après anniversaire zay izy voteraka koa na festival izy zany hoe zay tsy azo adinotsika ny antony natonga festival Somaro amizao ty festival Somaro io zo tsy n'existe koa tsisy groupe Wawa tsy Wawa fa avy amin'ny alalan'ny fankalazagna groupe Wawa zegny nahitatsika ny festival mamitsika be festival Somaro ty ny fagnomanana ankapobeny amizao ty tegna efa midika amy 95% satria 5% sisiny andrasantsika fiavian'ny semaine ambony fa raha jiaby efa mipetraka
ary tokony ampiarahantsika mivavaka fomba ho salama aby olo jiaby tsisy raha mipody afara fa koa milamy igny resaka programo efa mitegna fa efa andra sisany andrasantsika fa tsisy raha tokony itsibaligne agnila itsibaliky agnila fa izy mikinitsika aminazy fo raha jiaby mba ndeha tsara zegny tsisy ny vitavitan-draha maingany mbaloso amin'ny ratsy igny amin'ny filavoako tagny Mayotte igny ny zavatra jiaby zegny ny ratsy wawana alahelo za fotony misy olo betsaka be nitokiky tamy réseaux sociaux fa naka zegny malahelo satria olo lavo ndraiky maizan'olo zao ny fagnazavagna regny kasika zegny raha tadiditsika fa izy koa fa misy zavatra mahaza de tian'olo atao soma tamy tondasa igny tsy azo adinoentsika zegny avoa bala perdi za tambony tarigny ny annulé concert an'olo satria za ny tegnako marary tsy igny amizay namezan'olo za preuve donc za mila ataon'olo robot donc tsy mahay marary nefa za fa vo accident tambony tary tsy mora ny magnamia falifaly vahoaka zegny tsy mora io karazany asa jiaby ndregny anao tafitatra ny accident aminazy fa za ty tsara miabandony raha zegny koa tsy raha fa tegna marary mariny za hitatsika amy vidéo igny za fa lavo fa za zay mahinakinika faninaka maro loatra rô io fotony agnatin'ny générique igny ma raha fo isy fo accident fotony estrade io tsy anorma estrade kely de tsy mesure zay tsy nety ely nataoko de lavo za fa kaneva za koa mbala matanjaka igninaka za tsy miabandony zegny fa za koa fa niabandony igny za koa fa niabandony dikan'zegny tegna fa za ty tsy mangotongoto zegny za ty na marary agnabo regny koa mbala lioko amiazako olo fofafapo satria olo mariny tsy olo 500 personnes olo 2000 personnes mizaza donc ona mamoro 2000 personnes zegny andafy satro zegny fa nataondragnahary za tatran'zigny bon za tafianga na lera nanongato so tsy hitako tsy za tompony aigny fa igny donc tsy haiko fagnazavagna na micro mitagnako tsy latsaka za na izy amizany vidéo za misy tafitokiky fa zio zegny matetiky kakazo lava alandrivotro fa natoa raha iny andalo engany nantrika aminaka le raha fotony agnano raha maventy za io engany ngatako amizanary ma tsisy eky ny zavatra ohatran'igny fa za hitanaro mitsangana tsy mbola en forme io tsangana tsara za na vigny sorako ny tompo fa zay nitokiky mahazo mitokiky fa izy misy oabolana zay aza mitokiky ny maty fa anao mbola vantriky parce que accident io s'arrive tany jiaby m'importe anao miasa ambadika mety fa merci mpankafy jiaby zay natsapa zay tsy nitokiky ma zay nalahelo anaty aminazy igny sorako fa zay nitokiky za igny engany mbo za tsy mijoro ny ratsy aminazy fa accident s'arrive fo amin'olo jiaby io tsisy olo tsy andalaovany problème bon zegny donc agnazavako izy zay matetiky zavatra tsara ataoko zegny tsy igny tsy maro partage fa ny camarozany jiaby miamby le ratsy fo igny aboaka io na igny ma tsy de ratsika ny zana tonga sentia amin'ny océan Indien tsy mora koa fangalagna artiste zay tsapako be baka tsy mora na la réunion zao nisangavigny amitsika ny fangalatsika izy Madagasikara io rô nahazo fa tsy zavatra mora azy avako aby mba ny tsara banitsika fa tsy ny ratsy zay zegny tsy tovizantsika amin'ny firenena ambadika agny rehefa raha karaha io zegny misy raha tokony asitriky ny tsika ndraiky fa voazagna namagna abolegno fa aminaka tsy magnino za koa zay mbo tafitsangana amendragnary aminaka sava zay mitokiky mahazo mitokiky fa atsika loso fo aloha hitanao boka zoko awa hitanao boka public mivolambolana somanao boka ninyano e iny zegny le réponse-nao par rapport an'izay satria oko olo mikoragna olo magnano karazagna hoe mbolambolam-poagna zegny nefa tsy hainjare zegny le sujet tsara fipetraka fagnontaniagna zay satria maro ny mangitikitiky tia ela vérité manakory masomarò ty eto mazavaiko amitsika avako aby i somarò ty za nampodiko ndraiky festival somarò tsisy koa tsisy ny groupe wawa donc ny lamba sikintegna mety alafo tragno amboarintegna mety alafo fa somarò avako aby fa tsy nay fa nagnano nosy be akory ataonao andeha andafy nosy be amin'io ka andeha andafy somarò regny ko misy koragnan'olo nalafiny wawa amy raha ihany sagnatria somarò tsy alafo
tsy alafa somarô zegny mandray olo jiaby porte iny bignafinay varavarana zegny manana fikasagna tia agnampy zahay avako aby tsisy fanoagna zay mandeha satria somarô ty efa tsy leonay babiny fa tsy leonay onjony satria fanay naventy raha koa maventy karakôry tsy maintsy hitambaran'olo jiaby miaraka magnonjogno izy ny bignafinay varavarana na anao mpivolagna zegny nalafanao koa avy agnatriky raha aminay alainay satria fa mila mila fanohanana sy ty fa fanaventy somarô zay koa meziregny fa mihoatra dépasse nosy be ty fa tsy tandry izy raha meziregny koa za Madagasikara nefa be fa mihoatra koa somarô zegny international edy tsy olo araiky fo za zegny ndeha ilanja azy io fa samby tokony milanja anao koa fa tsara sitrapo avy agnampy zay raisinay anao satria mahay mavesitra raha ty ke zay maleoko koragna zay tsy manda fagnomezagna zay olo agnamia afaka fa somarô avako aby somarô fanagnam-bahoaka zo zay na zay groupe wa fa tsy magidy izy ty fa nay navety fa mihoatra ny ranay ke zay zo fa somarô ny tsika jiaby somarô io fo raha sagnatria misy tsy fa tsy eto za mitohy fo io raha fa napetraka io fanagnany surtout nosy be zegny minday zavatra tsara an-tanàgna ary ny olo jiaby mahefa ifeny somarô zegny tsy raha moramora amy tanàgna ty fisian'ny somarô io raha jiaby mandeha mboany tsenany tsy volagniny mandeha fo raha jiaby i boucher mamonogn'omby hitatsika raha tsisy na anao avy eo koa anao mbala mahazo bénéfice riziky mahita raha tsy fohitanao donc tsy voatanisa ny efen'ny somarô zo tsy hoe nosy be eto fo na ambanja na ia koa fa moment somarô ary ambanja ao matetiky mikoragna zay koa ny managna festival zay eto volagnindreo fa visy koa zay somarô zay tsisy tany ampitagna olo nefa raha io nosy be ty ambanja ao misitrika tsara beky marigny efen'ny somarô ty efa plein koa zegny ambanja plein satria olo zay misako ao mandry misy olo avy baka lavitra mandry toujours feno fo zay ato koa fa somarô ataoko fa tsy zay nosy be ty vitsetsika nosy be ty misitaka ny mahazo tombontsoan'ny somarô fa io fa partout business jiaby mandeha na transport baka Toliara zao misy voyage firy baka Toliara direct nosy be ty donc fa économie Madagasikara zay koa semaine 10 jours amy somarô igny donc mahita efeno azy ataoko fa zegny amaliako volagna jiaby somarô za namorogno izy grâce à groupe wawa io zegny tsy afaka alafako avako aby fa zegny olo malalatagna agnampy zay mandray fo fa izy nay koa mpanohitry tsy namanay ndraiky edy somarô zegny miara-miasa amin'ny fitondrana fanjakana io toujours bienvenu aminay zay agnampy aminazy io tonga hava fa tsy somarô tsisy politique zay fanjakana mijoro io zay vadiny baba mama ny tsisy fagnavagna io fa zay koa fa agnampy zay raisinay ampo madio satria mavesitra aminay raha lanjainay zegny fogna azavako izy avako aby ataoko fa mazava amitsika zo olo joby magnano raha olo joby koa zegny fa hitahita magnano raha ary hoe raha magnaraka izy soit mandafy taolagna soit mpandafy jamaty soit magnano asa maloto fa tsy ambelan'olo salama izy koa za ty donc fotsy zay raha ataoko jiaby zegny avy amin'ny joby mahintiny antegna de fa kary fa fiainagna aby jiaby zegny tsy magnino antegna mba tsy olo antegna discret zegny tegna ny marina fa ny marigny raha jiaby ataoko maro tsy mahay fa reo zegny magnano dessin fa nareo zao magnontany ihany za mamaly fa somarô io naka io no io n'olo jiaby de saty fandafosagna raha karaha zegny karaha zegny io zegny messagenao faragna zegny amianao amin'ny fan jiaby olo jiaby tsy voatery Madagasikara fa partout dans le monde amty somarô ty zegny ny message mafonja apetako amitsika jiaby mikasiky ty festival ty raha ty avako aby tsy niplanifie tsika zany nitana micro za nanagneritreritry hoanana festival mafarany maventy Océan Indien fa zo ataoko raha jiaby io mandeha amin'ny anjara zanahary koa io fa za manao zavatra za magnano raha fo fo zegny lesiko magnano raha fa tsy resa-bôla tsy avako izy boka koa après za tsy mietretry dépense agnino fa ataoko amy fo izy ataoko amin'ny moyen raha regny loatra niany za nafeny 25 ans na wawa za
ningovina mezany mpankafy jiaby izy aboako am'taogno ty satria regniko nitaregniny mpankafy zay mba ty za artiste ty anay konke ty mba leva zegny regniko izy na dia tsy mora izy fa io ny fitiava satria 25 ans za nitoanany vahoaka findrindra eto Nosy isaka misoma eto za plein guichet fermé olo ke za avy eto kofa magnano baly za par exemple izy ataoko fa zava-dehibe zegny ivalia fitiavagna valiako fitiavagna donc am taogno ty zay tsika jiaby miaraka magnano fety za miravoravo za natata 25 ans de carrière atsy anareo koa zay miravoravo mba namezako cadeau le artiste sato be alaigny nefa mbala azotsika miaraka misoma tsika miaraka mifety zay masoma roa izy mba taogno araiky zegny ty semaine mafangalagna ngalagna jialy todigna amin'ny ray vaovao zegny mba oubliegny raha jiaby ny raha tsy nandalo idika amin'ny rivotry vaovao ka tsika mitongava a Nosy ty aza miambigny direct zay fa direct io mety tsy hoisy mety tsy ahita tsika satria mila avatsika le olo magnefa vola ndraiky tsy magnefa vola tsy mitovy fa taogno ty zay misy lamigny hafa zay nataonay ny en direct io za mety ho sasahiragna ny atsika amy zone ty satria mbaly eo miinsiste miavy eo mahita tsara fa tsy doko ambodiny télé fo miavia midira agnatiny aza mandeha mbelany écran fa midira agnatiny somaro ao ny mahavita raha jiaby anareo zay mbala lavitry tongava soa aminay ty maro ny tsao mandeha agny fa feno hôtely fa feno zegny hoe mitongava fa fety io mi-commence rango 8h 20h aligny jusqu'à 8h du matin anao koa tsy mahita tagno mavia fa anao ravagna 8h du matin anao mandeha amy la plage agny anao misekiseky kofa 6h anao fa mandeha amy stade eo donc zay solution ataoko amitsika ndesa sakodonao ndesa raha fa anao tegna somaro ma zay sisay koa fa tsisy tragno amy la plage agny anao mipetaka matsantagny karaha zao ty tsôfy toandra olognonao sakodonao miseky amy stade eo koa fotony 6h fa mampidikolo 8h anao bokaboko amy la plage koa mandeha ke zegny tegna agnano fiainagna atsika adignatsika aby problème jiaby agnatin'ny semaine somaro io atsika tsy mila mandiniky ratsy ny tsara fo mba hidirany riziki vaovao après somaro ty zegny bonne année Nosy raha ataoko zegny aminay bonne année zegny i fa bo fety fa ela mipetraka eo fa ity somaro ty tegna bonne année nay mitanagna ty satria agnatin'ny taogno araiky zegny ny rahanay jiaby mila atao agnatin'ny semaine io donc zava-dehibe zegny fisian'ny somaro Nosy jiaby tsika jiaby mila miprofity miasa profity magnano ambiance koa ny io de tongava atsika fa aza mavozo tsy chambre zay mariny chambre feno fa solution misy fo ahitagna solution fo jiaby zay ndesa sakodo manafo à la plage rendez-vous ka fa mafambana andra miseky sauf trandra anao fa izy koa fa donc zay donc nanaovantsika izy mala hitafatafa amitsika io fo zay mifandray amy programme de afaka mbarambarantsika fo zegny ny programme zay fa mipetraka agny atsika zegny magnano carnaval amin'ny mercredi après midi à partir en 14h zegny ty latra itsy feragna zegny ty latra mahazo koa mandre anjara io carnaval natao ho an'olo jiaby rehefa vita filaharana direction amy stade agny io ouverture officielle rehefa vita izy misomasoma hely robialigny amizay tsika ato amin'ny espace somaro espace zay tsika jiaby malalaka tsara beky ato zegny nanaovantsika soirée VIP ma tsy matetiky misy eto za ty mpagnano baly Nosy fa magnano baly jiaby fa ny taogno ty zegny safidianatsika mba ataotsika mpiajagna zegny le soirée ataotsika ary misy thème koa aminazy io eto za mivona fa tsika jiaby ho tonga manaova lamba fotsy fotsy io zay tsika amy fahazavagna tsika mila voa lamba blanc olo jiaby lamba fotsy anao koa mandeha lamba joby anao mety tsy tafidy tsay temitsika mila fotsy jiaby vangoiny lumière igny atsika jiaby fotsy jiaby agnatiny de iny zegny le temitsika teny en blanc olo jiaby ato amin'ny Villa Somaro na espace Somaro satria zao misy zone karazany misy place efatra eo de tongava ty fa tsy ela bokanay io planazy io samby olo zay mizaha le tany tiany ipitrany
le amin'ny moyen-nazy afahany miaigny magnaboaka aminay agnatin'ny somaroa maro de fa billet farany ambany zay 50 000 ariary de misy zay agnabo jusqu'à 300 € fa place zay samy hafa kilanao zay manambotra iany metimety aminao fa atsika ndraiky ambiance iaragnan'olo jiaby place mety tsy mitovy fa ambiance aty iaragnan'olo jiaby ke tongava atsika fa ho avy eo de artiste amizay misy artiste efatra ny invité za zay tompony mamparesaka fety fetsika groupe wawa ambaly io za ndraiky musicien ka de ny invité amizay za amin'ny artiste Sensia mba ato occasion anao mahita izy marikitry tsara par rapport amin'ny stade hitanao tsara beky izy akaiky fotony fa oviagna zay izy tonga raha tsy diso za tokony talata izy famigadona amitsika eto ya satria misy raha atao izy robia de aveo vendredi izy amin'ny stade agny donc mety avy aloha fa izy ndraiky aloha mety magnano tamtam fo atsika cortège fiatongavana eto hitan'olo jiaby aveo sasatro hely mahita izy ya atin'ny somarao koa fa etsika zay izy koa fa avy regny tsika eo fo hitatsika amiraha jiaby fa izy eo programme lamy de misy koa zegny ma invité nasiagna invité d'honneur zegny le raha Théo Rakotovao ho avy eo izy ampifaly atsika de natao koa ho an'ny jeune Nataly ho avy eo ny invité ko izy ambaly io de misy koa artiste baka Mayotte Solotegna be Junior donc artiste efatra io de André Anjara aby ato amin'ny soirée izy karakaraha zay de vita amizay mercredi atsika fa izy la chaîne est coupée agny Ambody Vanio atsika jeudi rendez-vous Ambody Vanio dimanche atsika miala ao tinainy atsika vo midodo hely ya zegny mifandeh ny programme somaro fa maro be raha surprise na tsy nitohiny koa eto ho hitatsika agny fa ty somaro farany nandaniako fotoagna ary farany somaro tsara amile nataoko jiaby donc ataoko aza miasa loatsika jiaby na sonorisation na ino raha jiaby fa milamy mpanjaka nagnano mpanjaka tsika antsiva zegny antagnany tompony za magnany félicitation aminao wawa fa magnany événement karaha ty zala tsy mora misaotra besaka nandray za ato amin'ny studio nao fa manomboka somaro la famille fa za fa reniko fagnatiny tsara anao zio fa anareo mbala mbela mbala tsy agnatiny ay midira agnatiny somaro fa anao tegna izy ok wawasalike ok frère merci namangy tragno ty de raha senda mandalo mamangia hely fonde vala chaîne koka fo ya